Saya bakar, sepatunya bakar. Safety aja kalau nggak bakar. Saya tidak aman lah. Kamu yang jatuh. Minum. Nah, dia itu HP-nya nggak itu bocor lah. HP-nya diletakkan. HP-nya. Jatuh guys, belum mulai udah jatuh guys. Pagi guys, biasa guys, TV bolang, sudah sama tetapi kos BB. Tapi kita ikut. Kita ikut guys, saya bolang. Tetap di temen yang baru guys, bentar. Admiralty guys, turun Admiralty. Nah, kita turun Admiralty guys. Kita mau ke Mongko, nanti upload di Mongko. Datang guys, kita masuk. Sebelah mana ini? Sebelah sini. Berdiri nggak apa-apa. Banyak tempat duduk saya. Sudah full. Nggak apa-apa. Iya cakep nah. Cakep loh. Kamu ngapain bawa tadi bawa? Turun Mongko guys. Kita Mongko, terus kita ke Puluntong. Nah, itu ada Puluntong guys. Nah, ini udah nyampe sini guys. Siap-siap hujanan. Nah, ini ada rutenya. Ke Tuluwu. Kita nanti turun Taipo Market. Nah, kita dari stasiun Niko Lundong kita naik ke Taipo Market. Please let passengers alight first.
apa? Nah. Iya, kampung. Kampung ini kayak Pak desa. Iya. Tawon Plaza guys, keluar Tawon Plaza kita cari bis. Sama teman baru di channel saya lagi kembali Retnova. Teman baru guys. Ini juga anak YouTube semua. Aku anak mama sama bapak. Oh gitu ya. Kita lagi di air terjun Bancau ya, Bancau ya. Bismillah, ini soalnya kondisi cuacanya lagi hujan rintik-rintik. Jadi harus waspada jalannya, takutnya kepreset. Kita mau berendam lagi guys. Jadi jalannya ke sini ya, turunnya ke sini. Iya, rutenya pendek guys. Nah, kita mulai turun guys. Di air terjunnya udah kelihatan. Bismillah. Jalannya terjal.
safety aja kalau nggak bakal aman lah. Yang minum. HP-nya. Jatuh guys, belum mulai udah jatuh guys. Takut batunya goyang-goyang ini. Batunya goyang, kita ikut jatuh. Gak apa-apa. Basah-basahan dulu sebelum dibasahi. Dipegangin jadi kejatuh.